So muid trí dó héan náid bedí rih seo bríon ag léamh ná nuachta ón déirdaoin an cearú lá ní febhre rábhíle sa sídí chatid na Scéalta móra inniu. An tuachtar an ópa mit an chéadú is riamh go hefigiúil cibé go tuairt cuairte Mosc in Baltimore. Tá pictiúr álainde go búla le teaghlaigh I gceann de siomraí de arspar daoine chuir an Mosc fáil nuair a thug sé cuairt an Mosc. Deacair dhéanam amach cén saois daoine tá sa Mosc seo an inimircí iad nó de Meiriceánaigh gorma tá an bheascán daoine sa fictiúr agus níl is agam ceann de na Moscnaí ilcheálacha seo tá geistir nach pictiúr deas agus tá na híomhannaí na haannaí agus an gáirí go hálainn écail. Ma leis cead. Féicim go bhfuil mé bhean nó idir mar ráthúil féin rís agus mé taifeadú seo agus níl mé ggéire sin igam. Tá mé ggéir bheith bheanú an camera. Níl is agam an isise gine sin cúis. Ní dhéanlaí. Féicim mo thuaille go fóil bheanú ar an mós cín na fís a pápéir. Well, sin is sear. Thug an tuachtar an Obama óráide go Mosc seo ag rá le Meiriceánaigh goiteine gan a bheith ina bhéchadóirí, gan bheith ina meanóirí bhígóideacht. Má eicin tú bhígóideacht déan rud I chins faoi. Tá gurt ciún seo sílim don méid tarsúil ag na hiorthóirí Poblachtánaigh agus an Fiachas tá siad ag tuispeáint faoi láthir. Meiriceá mar is eol do chách faoi láthir tá epidéim ag scúba trí cheantar Meiriceá faoi láthir faoi nanam Zika. Tá sé an le fadach le déanaí tá sé ag scaipе agus go tapaí agus go forleathan. Agus tá an vírus seo rééis aint a lasa sa tír sin faoi dhinmhile. Tá géir séim chéimse agus is tócha gur géir chéim ag grísú rinte phobal na tíre sin tuairt faoi iireacht nua dúchláin na nlíthe ginmhilt a thuairt sa tír sin. Is chosúil go nach ligtar ginmhile sa Bhrasaíl ach faoi chúnsaí an neamhchoitianta faoi
ach cibhí tá tuairiscí míochaine ag bora sa tír sin faoi láthir faoi bhreithanaí leanmh le chloig na Harbheith bheag an microcephaly seo cholamhaid faoi le déanaí. Cibhé tá achomharc ag dul os chóir chuirtúachtarach na Bhrasaíl faoin ghinmhile ag géirí ar a gúirt cead a thuairt de bhrá ghinmhile dhéanamh má samhlaí go bhfuil Zika acu sin. An tSín agus an domhan. Tá ísocht droch ísocht í fós in na Scáil os cían geilleagar an domhan droch ísochtaí a bhfuil luachtáil na $1,000 milliún leo. Agus is chosúil go bhfuil an phríochail ón tSín ag fás. Tá an tSín ag cábhfuil nó focail nuair a tháiníonn siad liom. Ach mar a deireadh seo an fág bhfuil mé déanú seo, mar níl na focail seo bhár mo bhéil, bhár mo hanga. Tá an tSín ag folingt faoi fóit, droch fóit, margheall an Fiachas lofa, an Fiachas bearnathe seo cheanna siad thar na mblianta raibh tubhit in 2008 sé sin an cúlúach na Nuachta. Tá naib seo bháilachtaí bhír de chuma de chuma chláintiúil an chórais airgeadais faoi láthir ach deirtear go bhfeirteach na Fiachas seo neart na ngeilleagar móra a chluí le feadh bhád amach an seo. Mór an eile le rá faoi sin faoi láthir na Poblachtánaigh. Tá sé na díospóideacht fiachar sa pháirtí Poblachtánaigh faoi láthir gus níl bhéal na naoine, iméal na naoine faoi láthir ach Donald Trump, Ted Cruz, Marco Rubio, Jeb Bush beidir agus beirt nó triú eile agus sé dá nach muide caint faoi sréthacht siad tréthe na díospóireachta idir an dream seo ná brúdúileacht agus imeaglu. Tá siad ó baint pleachanaí as i chéilis na díospóireachta seo agus
má leantar a raí leis an módí spóireachta seo tarlóí an rud ceanan ceanadóibh agus a hála sa tógáin deireanach. Ba iarthóir buachach na Poblachtánaigh ag dul isteach san olltógána agus gortathe smálathe henne féin agus gan seans bithe bheittheige sa díospóireacht féin. Tá se dir Ted Cruz agus Donald Trump fi láthir ach níl ceachtar iarthóir inghlacha ag go dtí sa leor agus sin mór scéal na tógánaíochta sa New York Times go bhfuil sé an nám don na hiarthtóirí seo, na hiarthtóirí fearúla seo tuairt faoi mrá sa lár a bhealach mátá vótaí teastáil buithe. Agus dá réir sin tá na hiarthtóirí seo ag chorchaige ag muoilú leis a gcorchaige agus iad ag lorg vótaí na man. Sílim go bhfágchaí mé an nuacht mar atá feadh tamlín léigh mé rion scéalta eile nuair a bhaith an tám agam ach idir an dálín guím ráite oribh go léir agus go dtí go bhfeiceam muid i chéile ríis go gúdaí díosib. Slán.